Nir mal kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Kä jɛn gua̱th mɛ banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ŋot kän kɔn ɣöö rɛydɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit, kiɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ ɛn ɣöö bi channel mɛ bi jɛ jek dee ji̱ kɔn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nasin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee kɔn lɛr tin kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ Nuɔr Online TV dee kɔn kɛ cua liŋ a gɔaa. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ, ci ŋuɛ̈tni Murle, ci kɛn polisni dua̱c mac kä duɔ̱ɔ̱p in latkɛ kä Duk County, ŋäc kɔn duɔ̱ɔ̱p in dan latkɛ kä Duk County. Ca lat ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ ti la ŋuɛ̈tni Jɛpɛ. Kɛ ŋäc kɔn ŋuɛ̈tni Jɛpɛ ni ɣöö lat diɛn ɛŋu mi la kɛn a lät. Ca lat ɣöö kɛn ci kɛn polisni tin kɔn gaŋ a duɔ̱ɔ̱p, ci kɛn kɛ dua̱c mac. Jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nasin kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuɔr Online TV channel. Banɛ cu rɛy lɛr mi nan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔni, kä thɛnydɛ, kɛn kɔn wä nhiam, kɛn nhiam ɛn walɛ, cäŋ 25, kä pay 3, ruɔ̱n 2024. Ce̱tkɛ thɛnydɛ min cia liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ, ca lat ɛn ɣöö ca polisni da̱ŋ rɛw moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ŋuɛ̈tni Murle kɛn polisni tɔ̱tɔ̱ gaŋ kɛn car ɛn di̱i̱t ɛn la, ɛn latkɛ kä Duk County. Ŋäc kɔn car dan latkɛ kä Duk County ɛn ɣöö car mi tëëdi. Jɛn car ɛn jiɛn ni rɛy wec, kä South Sudan, bɛ ben kiɛ Ethiopia. Kiɛ car ɛn di̱i̱t dan bɛ nɛy diaal bi kɛn jäl kä jɛ. Ca lat gua̱a̱th mɛ nɛnɛ. Ci wun mi cɔal i̱ Peter, cɛ jɛ lat, Peter Latjɔɔr Col, cɛ jɛ lat inɛnɛ. Jɛn i̱ kɛn ŋuɛ̈tni tin kɔn tin duec naath mac, kɛ Murleni. Kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ jäl kɛn kɛ mec, kä cu kɛn ŋuɛ̈tni polisni da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn tin ca la̱th wi̱i̱ car, cu kɛn kɛ cu dua̱c mac, kä cu kɛn nɛy da̱ŋ rɛw cu kɛn moc buɔ̱ɔ̱t, kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ ca lat ɛn ɣöö kɛn jiɛn kɛn kä Greater Pibor Administrative Area. Kiɛ kɛn kɛ nɛy tin kɔn tin cɔl kɔn kɛ i̱ Murle kiɛ Jɛpɛ. Ca kɛn polisni tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ca lat ɣöö kɛn ca kɛ naŋ duel wal kä Padit area kä Duk County kɛ wec cɔal wec Padit, kä Duk County jɛn duel wal dan ca kɛ naŋ thi̱n. Ala World Food Program kiɛ WFP, jɛn organization ɛn dan la nath ɛ luäk. Kɛn itin kɔn tin ca lat ɣöö kɛn lät kɛn car canal mɛn jiɛn kä Duk County ɛ wä ka yot, kɛn itin ca moc, ala ni itin kɔn tin gaŋ kɛ car mɔ kiɛ ni itin kɔn tin ca lat gua̱a̱th mɔ organization na mɛn lɛ ca lat ɣöö ci kɛn mi tuɔɔk kɛn lo̱k lo̱k kiɛ ci lɔcdiɛn cɛ jiɛk kɛ ɣöö ca nɛy tin kɔn in kua car kua lɛ gaŋ kɛn nɛy tin kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t in gua̱a̱th mi kɛ kɛn nɛy tin kɔn läth naath wi̱i̱ car kɛ ɣöö, ca car ca jɛ bi yar kɛn ɣöö ca naath bi lɛlɛ, ca naath bia mak kɛ dee duɔ̱k kiɛ ca naath bia path kɛ. Riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ kɔr kɛn gua̱th ëëdan ëë ca UN convoy mëë ca jɛ mak. Ŋäc kɔn ɣöö, tëëkɛ thɔrbiɛl ti kap, nyiŋ ji̱ humanitarian nɛy ti kɔn naath ɛ luäk. Kɛn thɔrbiɛl rɔ cua kɛ peth in gua̱th mɔ, kä cua ram kɛl mi juɔ̱r rɛydiɛn, kä kɛn thɔrbiɛl tɔ cua jɛ näk, jɛn ram mɔ gër, cua jɛ näk, ŋuɛ̈tni tin kɔn ti la ŋuɛ̈tni Murle, nikɛ gua̱a̱th ëë pay wä mɛth. Ɛn täämɛ jɛn ci tuɔɔk ɛn ɣöö ci kɛn nɛy tin kɔn tin kual gaŋ ni car ci kɛn nyɔk mi pɛth kɛn kɛ, jɛ lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä Nuɔr Online TV, bikɛ cua mal a jeki gua̱a̱th dan pay kɛ ben, kiɛ gua̱a̱th in dan ɛn pay kɛ la̱th rɛy kɛ jɛ. Cu jɛ pär wec in ɣöö ji̱n, bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä Nuɔr Online TV, bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan ɛn pay kɛ ben rɛc. Ban lɛr rɔ̱diɛn ban jɛ lɛn liŋ kɛɛl, go̱r in ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kä go̱r ben ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuɔr Online TV channel, jɛn gua̱a̱th dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.